Na abrida del clase na mes de junio, esperanza ya el aumentado número del mga estudiante del senior y junior high school na ciudad. Por eso el Departamento de Educación ya principia ya identifica mga escuela local na mga lejanos lugar que cualificado ofrece senior high school na abrida del clase. Incluido na lista el Limaong National High School y Mangusu Integrated School bajo na Vitali District. Mientras el otro mga escuela como el Impapa National High School, el chequea pa el DepEd si tiene este el buildable space para na aumento edificio. So that's why tan go around kami if akal mga schools lejos, pwede ba man offer sila para mga bata di ila hindi ya bene abaho. So before si sila tan offer, yan career guidance ya si sila para to guide konel mga grade 10 incoming grade 11 as to kosa track sila saka. Actualmente ta esta falta el número del mga edificio, classroom, silla y mga laboratory equipments na cuantos escuela. Pero todo según este bajo ya na subasta y esperanza llega este año a mediante el largo proceso. El falta mga facilidad hindi según afecta na abrida del senior high school na otro escuela. El man prestahan según equipo y facilidad el senior y junior high school mientras espera pa llega el aumento supply. Most of our senior high school integrated man si sila, so they can still use el facilities del junior high school. Scheduling lang sila, pakilaya entra el junior, pakilaya entra el senior high school. Actualmente tiene más de 11,000 el población del senior high school, ambos na privado y de público escuela na ciudad. 25 de público escuela ta ofrece el senior high school, mientras cerca 30 escuela el privado. El continúa según el DepEd conduce assessment para identificar otra escuela que puede ofrecer el senior high school. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.